Robert Paweł wybiegł do przodu, bo już świętuje 80-lecie Koszalina. Napisał przepiękny wiersz, który nazwałbym dytyrambem. Dytyramb to jest rodzaj poezji chwalącej. Jest to pochwała czegoś, a wobec tego zobaczmy, jak Paweł tutaj chwali. Koszalinie, moich lat dziecięcych mieście, z dumą i z weselem radżę w sercu nieść Cię. Twoja sława kwitnie od naszego potu, zasilona młynem historii obrotu. Tutaj krew Pomorza serce rozprowadza, tutaj od zarania piastowska jest władza. Czcimy Cię jak matkę kochamy. Koszalinie, z marzeń subtelnie utkany. Ciebie to nawiedził papież polskiej ziemi, zwąd Ciebie latarnią pośród morskich cieni i na górze chełmskiej paralele stawił, do Synaju równał, z serca błogosławił. Wdzięcznym za naukę i wdzięcznym za pracę, złotem mego pióra dług Ci mój zapłacę. Chciałbym Cię promiennym powitać nareszcie w Koszalinie, moich lat dziecięcych mieście. Robert Paweł Kamin.